maha kondusif. Punten ya panggung khusus kanggo keluarga besar. Punten. Tengah harapkan hal-hal diharapkan ya panggung. Pilih roboh. Cok caralik ibu. Aduh pengen caralik. Calik. Itu mundur, sakadik mundur. Calik. Caralik. Yang lain dia mundur sakadik mundur ibu-ibu mundur ka dia mundur calik anu di payun calik di payun calik eta ade punten neng calik neng di payun punten. Nuri payun, bentar. Anu de payun jarongko eta. Bin Mas. Sok. Supados katinggal di pangkar. Ibu-ibu, sok kadayana. Musik di Satopala.